pini ke neli ta Jangham. Pusi Jangham abang te pini ke neli ta kekan duni. Athe dak West Karbi Anglong Jengkha along na pini pen ke kekan kacharli a school ingpu ponpo. Lapen a school amen abang ke Jhankar Dance Academy pu. Nanglitum jongsi kekan junji ninghang mate kacharliji ninghang pulote laso school along nangchardun melo, tebok helo, jasemet ke dak West Karbi Anglong Jengkha along dak Jengkha Indoor Stadium along si do laso academy abang ke. Lasi nanglitum jongsi nangcharlidun ingtung pulote dak admission ko-an ma kenangji mate monthly ko-an ma nangji neli laso video along pachini thaipo. Lapen irui angbong pen ni ansi kekan kethanji ma, pen koso arni si kekan kethanji ma neli laso video along angkon nangpachini thaipo, lapen tangte video kecheng pen lang. Mention la. Happy ha? Melissa Tissopi ha. Nang ta kekan duni ma? Nang ta kekan charli ingtung ma? Karak the ma nang ke? Afam bidunalo di. Kekan di la di. Admission kuri la di. Nang ke? Nang ta kan duni. Nang ta kan dunji ma? Nang ta kan duni. Nang hem konat lo? Langmepi? Rongpi arong ha. Jengkha Rongpi arong ma? Ke nang hem e? Menmiji Kro arong. Nang ta kan duni ma? Admission enlo ma nang ta? Kalang di, nang mention lo? Kalang di. Tangte don marlitum, lahelo adim abang ke dak Jengkha Indoor Stadium along, lapen lapu abang ke Jengkha pine High School lo, lapen lapu ke IB ta do, o ladak helo kekanji adim abang lapu ke main road lo, hapu ke Jengkha ithi lo, tangte arlo an dampo. Si pini dak Jengkha Jhankar Dance Academy opening along pu alangli Klarjir Beypi ta nangchetongdun. Alangliphan ke anuttin ta chinine abang avelo, Karbi Anglong along dantelo, lake All India chethang phlup lo alangli abang ke, alangli abang penang an chepatedun nongnam longdunlo. Nangli kopi pi chepate lo thanji ma rat aphan? Thanji. To pachini tha. Ne first ke amar Assam Got Talent along dance haidunlo. Haidunlo. Certificate longlo. Certificate longlo di. Pore adun Amar Pratibha Best Dancer Award longdunlo. Konat lake chepate adim ke? Guwahati. Guwahati along di. Pore la Assam Got Talent abang ke Diphu lo. Diphu audition abang. Audition abang Diphu. Audition ke Diphu lo. Final abang Guwahati. Final abang Guwahati di. Guwahati lo. Pu alangli abang ke alangli Klarjir Beypi asarpi lo. Tangte ne la komantu pensi lason mane lason chepatedun aning hanglo pu abang? La ningkan kethom arta pen lo alang state karlu ke, karlucheng ke la rong la Borboha pu do, la Hanse arong committee hall along pensi alang state karlu kechenglo. Lapen lapu kanbom, dambom, dunbom, dunbomlo. Anke Diphu ledunlo, kecheng ke la Karbi Anglong, Miss Karbi Anglong Kids along ta best catwalk longdunlo. Ladet pen Amar Pratibha along ta best dancer longdunlo. Anke ako Assam Got Talent along ta alang final round an haidunlo. Anke ako Goa along ta Fashion Star of India lata fashion lo, lata brand ambassador lo, first runner up lo alang kelong. Anparke ako dance along Mumbai along Nachega India along ta alang TV round an haidun-etlo. Non TV round kedunpo. Mega audition, grand audition tanglaplo, non TV round an kedun thupo next time ke. Jo, don marlitum, alangli ke arta jum pigan lang sita alangli pina Mumbai, Delhi an ledun thailo. Lasi alangli kabor-i ajoine lo. Ini ke ne la. Fashion Star of India ke Goa along lo. Goa along si di. Oh, Goa along ta lelo. Fashion Star of India. India. Alangli ini school kacharli konat lo ne? Lake Borboha. Borboha along di. Protima Hansepi Memorial School. Borboha Protima Hansepi Memorial School si alangli charlibom, ko-an angdeng lo non ke? Class 3. Lahelo admission form abang jala lo. Jhankar Dance Academy, lahelo admission alo abang lo. Tangte, keijon lo hoiche ma? 50 plus hoy gol. 50 plus hoy gol na? 50 plus aphan dak admission tanglo. Ini admission fees kiman lo? Admission fees apnar 1000. 1000. Aro ini monthly charge? Monthly 500. Lasi nanglitum ta dei pin pen ta nangchardun, nangchardun. Wednesday pen Saturday arni si laso school abang ke open chot di. Lasi nanglitum ta Nangcharlidun kangtung pulote laso dance academy along nangcharlidun. Ilitum along kachethondun, ilitum kachinghon-ai, mate ning chethenei, Jengkha Municipal Board along Chairman Sir Sarsing Phangcho, alangliphan Dhankar Dance Academy pen alangliphan pholon kamsa pen karjong aphansi chunri. Next, I would like to introduce Sir Dhansing Tisso, Commissioner of Jengkha Municipal Board. So may I request the Dhankar Dance Academy members to proceed with the pholon kamsa. Alangli to proceed with the pholon kamsa towards President. Select West Karbi Anglong. Next, I would like to introduce some, so may I request the members to welcome him with the pholon kamsa. With big clap. Alangli dance master lo, alangliphan rat atum chunrilo. Miss Clarty Bey. So Miss Clarty Bey, I would like to request you to come over here, and I would like to request the members to please take her with a pholon kamsa. So at present, she is selected in the Nataka India. So she will leave Mumbai. SK pusi thang, alangliphan same rat atum kevang aphansi chunrilo. Alangli lo latest YouTuber lo itum Karbi Anglong along, SK. Lapen pini labangso kangpu amei along nangkachetongdun mate kekan aning kehang labangso admission ke-endun pen chenglok, amei along kachetongdun, bihek thek momar pen chenglok, mane, ingjir marli, ni marli lapen korte akethe atum. Lahelo, ilitum aphan bo pen ta dak dance master amatsi ilitum aphan nangthanlo. Dance master mate alangli kipu alam ke lahelo. Ilitum Jengkha along sa kekan abang ke paklang nangji. Lapen kekan pen kopipi avarsai ma alangli bo pen chini thanlo. Lasi alam ke ahok, ilitum kekan along pen sitame ilitum kachepalin un avarsai do. মোৰ নাম অলক দাস আৰু আপোনালোকক হয়তো বহুতে গম পায় আৰু বা বহুতে নিউতে গম পাই আছে। আমাৰ ঝংকাৰ একাডেমি বুলি আমাৰ এটা স্কুল আছে, যিটো স্কুলৰ এটাই উদ্দেশ্য, অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা ভাল ভাল টেলেণ্ট যাতে বাহিৰলৈ ওলাই আমি লৈ যাব পাৰোঁ। আৰু আমাৰ স্কুলটো অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত আছে, টোটেল 29 ব্ৰাঞ্চেছ আছে আমাৰ। আৰু আজি আমি ইয়াত ষ্টাৰ্ট কৰিবলৈ গৈছোঁ। ইয়াৰ বাহিৰে আমাৰ গুৱাহাটী, হোজাই, লংকা, হাওৰাঘাট, বৈঠালাংচু, ধুবুৰী আৰু বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ টোটেল 29 ব্ৰাঞ্চেছ আছে। তো আজি ইয়াত ক্লাছ কৰাৰ এটাই উদ্দেশ্য, যাতে ইয়াত বহুত ল'ৰা ছোৱালী টেলেণ্টেড আছে, এনেকা যোনে ভাল এটা প্লেটফৰ্ম পোৱা নাই। Lasi don marli atum dak West Karbi Anglong Jengkha along Jhankar Dance Academy pini pen ingpu pon-iklo lapen lapu alangli abang ke dak dance master lo, ahead lo. প্ৰথমতে, ছাৰ, আপোনাৰ নামটো জনাব। নমস্কাৰ, মোৰ নাম অলক দাস আৰু মোৰ ঘৰ গুৱাহাটী হয় আৰু আমাৰ অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত ঝংকাৰ ডান্স একাডেমি নামত স্কুল চলি আছে। আৰু ছাৰ, আপোনাৰ school Jhankar dance academy এইটো খালি অকল ইয়াত হয় না বেলেগ বেলেগ জেগাত আছে? আমাৰ টোটেল অসমৰ মানে আমি কাউণ্টিঙো নাই একচুৱেলি, আমাৰ বহুতকেইটা আছে স্কুল। অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত, যেনেকা গুৱাহাটী, হোজাই, লংকা, ৰহা, চাপাৰমুখ, হাওৰাঘাট, বৈঠালাং, হাৱাইপুৰ, এনেকা আৰু বিভিন্ন ঠাইত ক্লাছ আছে। আৰু ইয়াত আজি খোলাৰ এটাই উদ্দেশ্য, যাতে ভাল টেলেণ্টেড ল'ৰা ছোৱালী আমি বাহিৰলৈ লৈ যাব পাৰোঁ। আৰু যোনে হয়তো টেলেণ্ট আছে, সিহঁতে স্ক'প পোৱা নাই, ভাল এটা প্লেটফৰ্ম পোৱা নাই, হয়তো আমি এইটো কাৰণে আমি ইয়াত আহিছোঁ, নিজে আহিছোঁ। আমি গুৱাহাটীত ক্লাছ আৰু 10টা খুলিব পাৰিলোঁ হয়। হয়, হয়। তাতে আমি ইনকামো বেছি কৰিব লাগে। পইচাৰ পিনে আমি চোৱা নাই। আমি আজি ইয়াত অহাৰ এটাই উদ্দেশ্য, যাতে ইয়াৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালী এটা বাহিৰত লৈ যাওঁ, তাতে আমাৰো স্বাৰ্থ আছে, আমাৰ নিজৰো নাম হ'ব, ইয়াৰ জেগাৰ নাম হ'ব, ল'ৰা ছোৱালীৰ নাম হ'ব, ষ্টুডেণ্টৰ পেৰেণ্টছৰ নাম হ'ব। হয়, তো হয়। আৰু মোৰ এটা চিন্তাধাৰা লৈ ইয়াত ক্লাছ খুলিছোঁ, য'ত আমি বেলেগ জেগাত আমাৰ এডমিশ্যন মান্থলি বহুত বেছি ইয়াৰ পৰা, য'ত ইয়াত যিটো ফিজ লৈ আছোঁ, ইয়াত আমি মিনিমাম চাৰ্জ ৰাখিছোঁ। তাৰ পিছতো আমি আৰু কমাইছোঁ। মোৰ এটাই চিন্তাধাৰা, যাতে য'ত আমি 50 জনক মই একেলগে কৰাম, ইয়াৰ জেগাত মই তাতকৈ আধা ফিজ ল'লে মই 100 জনক কৰাব পাৰিম। কিয়নো তাতে আমাৰ নিচিনা ময়ো কষ্ট কৰি, বহুত কষ্ট কৰি ডান্স শিকিছোঁ। আজি এইটো কাৰণে আমি বুজি পাওঁ মানুহৰ প্ৰব্লেমবিলাক। দুখীয়া মানুহ যাতে, সিহঁতেও যাতে টেলেণ্ট থাকিলে সিহঁতেও যাতে ডান্স শিকিব পাৰে, সেইটো কাৰণে আমি মিনিমাম ফিজ ৰাখিছোঁ। আৰু ফিউচাৰত ইয়াৰ পৰাও এটা ল'ৰা ছোৱালী ওলাব, এইটো আশা ৰাখিছোঁ। কিয়নো আপোনালোকে হয়তো শুনিছে, আমাৰ স্কুলৰ পৰা বহুতকেইটা ল'ৰা ছোৱালী ৰিয়েলিটি শ্ব'ত গৈছে। আৰু জংকাৰ বুলি ক'লে এটা মানুহে গম পায়, এটা ব্ৰেণ্ড হয়, এটা জংকাৰ বুলি আপোনাৰ অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত জংকাৰ বুলি ক'লে মেক্সিমাম মানুহে গম পায়। 100ৰ মাজত 50%-এ গম পায় আৰু। জংকাৰ ডান্স একাডেমীৰ লগত টিচাৰ, হেড টিচাৰটো আপুনিয়ে হয় নেকি? অ, ময়ে হয়। আপোনাৰ আৰু আছে আমাৰ লগত, আৰু বহুত আছে। এনেকা টিচাৰ আৰু যেনেকা ধৰক ই আছে, আৰু এনেকা সিহঁতে আছে। এনেকা আৰু বহুত আমাৰ ক্লাছত, মানে আপোনাৰ আণ্ডাৰত বহুত টিচাৰ আছে। এনেইতো এনেই এটা স্কুলৰ লগত কেইজন টিচাৰ থাকে আপোনাৰ? আমাৰ স্কুলৰ টিচাৰবিলাক ৰ'টেশ্যন হয়। কিয়নো ৰ'টেশ্যন হোৱাৰ এটাই উদ্দেশ্য, যাতে আজি মই শিকালে, মই এটা ষ্টুডেণ্টক যিমানখিনি শিকাম, মোৰ পৰা টেলেণ্টটো সি পাব। তাৰপিছত আকৌ যদি বেলেগেও শিকায়, বেলেগেও শিকায়, চবৰ মাজত বেলেগ বেলেগ এটা টেলেণ্ট থাকে। সেইটো চব বস্তু এজনে যদি 10টা টিচাৰৰ পৰা অলপ অলপ টেলেণ্টটো ল'ব পাৰে, তেতিয়াহে গৈ কিনি সি ৰিয়েলিটি শ্ব' পাব বা কিবা ছাকচেছ হ'ব। সেইটো কাৰণে আমি ক্লাছৰ ৰ'টেশ্যন কৰাওঁ ষ্টুডেণ্টবিলাক, টিচাৰবিলাকক। একচুৱেলি আমিতো সদায় গৈ থাকোঁ, দেলহি, মুম্বাই, ইণ্ডিয়াৰ বাহিৰতো মই বহুত জেগাত গৈছোঁ। তো আপোনাৰ ইণ্ডিয়াৰ number 1 dance school Kings United, B company, এইবিলাকত আমি ডিপ্ল'মা কৰা, তাৰপিছত ইণ্টাৰনেশ্যনেল ডিপ্ল'মা কৰা, আৰু ৰিয়েলিটি শ্ব'বিলাকততো আমাৰ ষ্টুডেণ্টক লৈ গৈয়ে থাকোঁ। প্লাছ ডান্স প্লাছৰো যেতিয়া অডিশ্যন হেৰি, তাতেও মই এজ এ বৈভৱ ছাৰৰ আণ্ডাৰত মই তাতে আছিলোঁ। এনেকা মই বহুতখিনি কাম কৰি আছোঁ আৰু ডাঙৰ ডাঙৰ ষ্টেট লেভেলৰ বা ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলৰ হেৰিবিলাকতো আমি জাজমেণ্ট প্ৰগ্ৰাম এইবিলাকতো কৰি থাকোঁ। হয়, হয়। আৰু চিন্তাধাৰা এইটোৱে যাতে ল'ৰা ছোৱালী আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰোঁ আৰু আমাৰো এটা নাম হওক, মানুহৰ ক'ব পাৰে যাতে ঝংকাৰ একাডেমি কিবা এটা কৰিছে, সেইটো লৈ আমি হেৰি কৰিছোঁ। ইয়াতে এতিয়া আমি দুদিন ক্লাছ ৰাখিছোঁ, ছেটাৰডে কিয়নো হাফ ক্লাছ হয় ল'ৰা ছোৱালী, আমি ছানডে ক্লাছ কৰিলে আমি ছানডেত আমাৰ বহুতখিনি জেগাত ক্লাছ কৰিব লাগে। হয়, হয়। হয়তো ছানডে আমি ইয়াত কৰাব পাৰোঁ, কৰালে হয়তো বেছি সময় দিব নোৱাৰিব পাৰোঁ। সেইটো কাৰণে আমি ভাবিছোঁ যাতে ল'ৰা ছোৱালী বেছিকৈ শিকিব পাৰে, বেছিকৈ সময় পায়, সেইটো কাৰণে আমি ছেটাৰডে আৰু ইয়াত বুধবাৰে শুনিছোঁ মই জেংখাত বুধবাৰে ক্লাছবিলাক হাফ হয়। হয়, হয়। তো ছেটাৰডে আৰু আপোনাৰ ছেটাৰডে হাফ হয়। অ, দুদিন হাফ হয়। তো এইটো হিচাপত আমি 3টাৰ পৰা ক্লাছটো ৰাখিছোঁ, বুধবাৰ আৰু শনিবাৰ। বুধবাৰ আৰু এইটো 3টাৰ পৰা যেনেকা ধৰক কোনোবা কাৰণত ছেটাৰডে বা বুধবাৰত যদি কাৰোবাৰ ক্লাছ বেছিও থাকে, তেতিয়াও আমাৰ বেচ আছে। 3টাৰ পৰা বেচ ষ্টাৰ্ট হ'ব। কোনোবা কিবা কাৰণে আহিব নোৱাৰিলে 3টা 4টাৰ পৰা আহিলেও সি বেচ পাব, তেনেকা। আৰু আমাৰ ইয়াত এডমিশ্যন ফিজ এতিয়া মিনিমাম ৰাখিছোঁ, মান্থলি ফিজো মিনিমাম ৰাখিছোঁ। এতিয়া এইটো মাহলৈকে অফাৰটো আছে, তাৰপিছত আমাৰ মান্থলি আৰু এডমিশ্যন বাঢ়িব। বাঢ়িব, তো বাঢ়িব। Lasi don monit atum non alongso pilo dak Jhankar Dance Academy ahin pen dak kekan paklangpo. Mat la student akimi atum aphan non kekan koson chengsi kapaklang. Laso angkung le nai pa. Don monit atum la kechengsi step lo, kekan kethan kechengsi pu a-teacher bai thanbomlo. Pini non he jong admission ke-entang atum lo.